Om Swastiastu. Kacunduk malih sareng titiang Nika Sudastri ring acara Baos Bali, duk tanggal 29 Oktober 2017, dauh sane calonganis wuku Sungsang. Inggih ida dane sareng sami, pateh ring sawanginyane, ring acara puniki iraga jagi ngablibagang utawi ngabebaosan parindikan ngenenin indik kawentenan AB sane mangkin. Mawinan punika, sane mangkin titiang sampun sareng narawakya ring galah sane becik puniki. Malianan teken biasane, narawakya iraga ring galah sane mangkin nenten ja profesor, bupati, utawi jabatan sane lianan. Nanging nenten ja lenan sisya SMA. Sira ke punika? Inggih. Puniki ring samping titiang sampun rauh I Gede Megantara, sisya saking SMA Negeri Bali Mandara. Sapunapi gatra, Gede? Becik. Inggih. Nah, ring sampingnyane, taler rauh Putu Made Widariani, sisya SMA Negeri Bali Mandara. Sapunapi gatra, Putu? Becik. Sampun uning jagi ngwebaosan napi? Durung. Nggih. Yen sapunika, napi ke parindikan sane jagi kabaosang mangkin? Sadurung nglantur mabaosan, ngiring saksiang video puniki. Sira sane tan uning Pulau Bali. Pulau sane kawastanin Pulau Dewata puniki akeh madue seni lan budaya sane ngranayang Bali dados tujon wisata. Sane ngawinang Pulau Baline kaparinama tur kasenengin olih para janane, boya ja tios, punika santukan seni lan budaya Bali. Seni lan budaya punika sakadi tetabuhan, tari-tarian, nyurat lontar, miwah sane lianan druene, pinaka tetamian utawi warisan saking leluhur Bali. Punika ngawinang iraga patut bangga dados generasi penerus Bali. Swadarma dados generasi muda Bali, mangda uning tekening seni lan budaya Bali, lan uning tata cara ngalestariang budaya Bali. Inggih, asapunika video sane dados pangenter topik utawi inti pembahasan ring rahina mangkin. Elingang titiang, mangkin ida dane taler prasida nyaurin utawi mataken ngenenin parindikan puniki ring nomor 0361 356 647 130 utawi sane wenten ring layar kaca TV ida dane sami. Inggih, sane mangkin, manten ring video sane kaputer iwau, uningang sami makehan pisan budaya Bali sane kaageng. Nanging, akeh sane sampun sayan sirna, akeh punika sane nenten kauningang olih para yowana sami. Nggih, sadurung punika, niki kan maosang indik budaya Bali. Napi ke arti budaya Bali punika manut ring manah Gede utawi Putu? Sira jagi nyaur. Nggih, nggih. Nggih, Gede. Budaya, nggih. Budaya Bali punika menurut titiang, ring prayogan titiang, budaya Bali punika budaya sane sampun kawarisang olih leluhur raga sane zat sane sampun lintang. Nah, manut ring prayogan titiang, budaya Bali punika kanggen minakadi odalan, ngaben, lan sane lianan. Nah, ring prayogan titiang taler budaya Bali punika madue nilai moral. Minakadi titiang dados sisya, nika kangge titiang mlajah ring seharian titiang. Punika menurut titiang budaya Bali punika. Oh, nggih, nggih. Yene maosang indik budaya Bali puniki tuah jangkep pisan cakupannyane. Nggih kan budaya Bali puniki akeh pisan sakadi tari-tarian, kudang-kudang tarian wenten. Gong, darma gita, lan sakancan-kancannyane. Nah, ngomongin budaya Bali sane akeh, budaya sane kenken utawi napi sane paling kasenengin niki? Gending Bali. Oh, magending Bali. Luar pisan niki. Dados coba magending niki, Nopi. Dados, sane encen niki paling hafal niki. Dados, dados, dados. Nggih, ini penonton nggih, jurusan magending Bali. Oh, ibu nan sangga. Yén paragan titiang, titiang prasida nabuh. Oh, nggih, nggih, yén lanang-lanang punika biasanya seneng demenin nabuh, nggih. Nggih. Nah, sané mangkin kan niki Gedé seneng nabuh, Putu seneng magending Bali. Nah, sapunapi nika kawéntenan budaya Bali punika ring jumah Gedé lan Putu sané demenin busan nika, utawi ring kauripan para yowanané mangkin? Sujatine punika sampun kedikan yowana Bali sane seneng ring budaya-budaya Bali, seni-seni Bali, nanging akeh taler sane sareng pasraman, sanggar-sanggar sane wenten ring desa soang-soang utawi ring sekolahnyane. Oh, sampun kedik para yowana sane seneng utawi mlajahang budaya Bali puniki nggih. Nah, yen sapauning Putu lan Gedé, napi ké sane sampun para yowana utawi pamerintah laksanayang ring ngrajegang budaya Bali puniki? Inggih, yen sapauning titiang, para yowana sampun magabung ring sanggar seni utawi sanggar seni lianan. Nah, irika para yowana sampun ngrajegang sane mawasta budaya Bali punika, sakadi nampilang pergelaran seni. Nah, yening pemerintah ngadukung sami budaya Bali punika, minakadi nglaksanayang pesta kesenian Bali lan seni lianan. Nah, pemerintah taler nglaksanayang kurikulum seni budaya ring pelajaran sekolah. Oh, nggih, nggih, akeh pisan punika nggih. Nggih. Inggih, inggih ida dane sareng sami, sane mangkin jagi kabuka layanan bebas mabaos, punika mataken utawi masaur ring acara puniki. Para ida dane sane jagi sareng ring acara puniki, prasida hubungi nomor sane wenten ring layar kaca TV ida dane soang-soang. Inggih, sira ké sane jagi penelpon sane kapertama? Nah, niki sampun wenten penelpon masuk. Om Swastiastu, sareng sira lan saking dija niki? Om Swastiastu, titiang Wahyudi saking Kubutambahan Buleleng. Oh, nggih, nggih, Gedé Wahyudi, durusang pitakennyane. Inggih, suksma niki. Nah, kan asapuniki, sakadi titiang puniki kan dados sisya SMA punika. Kan sisya punika sibuk ngitungang ngaé tugas. Kumpul mangkin lah kene kenten. Nah, puniki budaya Bali kan nenten prasida jeg langsung wikan tuah pasti mesti mlajah punika. Yening waktune sakadi sisya punika telah kangge ngaé tugas, sapunapi niki cara timpal-timpal tiange niki prasida ngatur waktunyane ritatkala nyantenin antuk budaya Bali punika? Inggih, wantah nika kemanten, suksma. Inggih, asapunika. Nah, sane jaga nyareng, durusang. Nggih, sujatine dados sisya suka pisan. Nah, krana iraga dados sisya ngelah kewajiban ke tugas, ulangan, lan ngrajegang seni lan budaya punika. Nanging wenten taler makudang-kudang cara iraga ngatur galah mangda iraga mrasidayang iraga nglaksanayang makasamian. Nah, sakadi punika ekstrakurikuler. Nah, ekstrakurikuler utawi grup-grup melajah seni punika ring sekolah. Nah, yening titiang dados sisya, yening tiang bet melajah, yening tiang med teken ulangan. Nah, titiang dados ngigel utawi nabuh anggen palegan-legan titiange. Nah, suka, sujatine suka, nanging yening iraga tulus nglaksanayang, tiang yakin iraga makasamian nyidayang nglestariang seni lan budaya punika. Nah, inggih, punika sampun kasaur pitakennyane nggih, Wahyudi nggih. Inggih, sane mangkin kabuka antuk penelpon sane kaping kalih. Inggih, sira ké puniki? Nggih, sampun wenten telepon masuk. Om Swastiastu, majeng ring sira lan saking dija niki? Om Swastiastu, titiang Ketut Saras Devi saking Tabanan. Oh, inggih, Ketut Saras, durusang pitakennyane. Nah, titiang jagi mataken. Nah, asapuniki, ring daweg mangkin, enten ja budaya Bali sane berkembang ring kehidupan yowanane. Nanging, wenten taler budaya Barat. Nah, sapauningan iraga sami sane mangkin, akeh pisan para yowana sane senengan teked budaya Barat, lan sayan lali ring budaya Bali. Niki mawinan takut kasambat nenten gaul utawi sane lianan. Nah, sapunapi niki carane mangda para yowana nenten lali tekening budaya Bali? Inggih, suksma. Inggih, becik pisan pitaken olih Ketut Saras puniki, nanging sadurung pitaken puniki kasaur, ngiring saksiang video puniki dulu. Kawentenan Pulo Baline pinaka pulo wisata budaya sane sampun kaloktah duh kantos ka dura negara. Sampun sami uning tur pawikan. Punika sami ngawinang jagat Baliné kaparinama olih parajanané Pulau Seribu Pura, Pulau Déwata, Pulau Surga utawi The Last Paradise. Napi sané ngawinang Pulau Baliné kaparinama asapunika? Sané ngawinang Pulau Baliné kaparinama asapunika, tur kasaningin olih parajanané, buin ja tios. Punika santukan kaasrian palemahan Pulau Baliné. Katuku malih antuk seni lan budaya, maka miwah parajana Baliné sané ngandap kasor utawi kumawarga. Sakadi sané sampun kauningin para yowanané mangkin ring jagat Bali, makéh sané sampun terpengaruh globalisasi. Akéhan para yowanané mangkin kaliput manahnyané olih budaya dura negara, sakadi band, dance, lan main game sawai-wai. Sapatutné para yowana Bali sutilih mikukuhin budaya Baliné. Yéning nénten sangkaning metu éling saking pagersan iraga soang-soang, pastika tan prasida tetujon jagat Baliné jagi mapikolih. Inggih, ida dané sareng sami, asapunika video sané dados panlateran pitaken Ketut Sarastepi. Nah, inggih, patut punika manut ring lawang mangkin saja patut napi sané kabaosang olih I Ketut iwau. Nah, sapunapi niki carané mangda para yowanané nénten lali tekén budaya Bali puniki? Nah, indik perkembangan teknologi nika lan perkembangan informasi nika nénten ja marérén-rérén. Nah, patos kadi iraga dados yowana, ngéné indik iraga nyingakin budaya barat nika ngancan élah ring internet. Nah, budaya barat nika iraga rereh ring internet. Nah, nika nénten cocok sakadi budaya Bali ring Bali puniki. Nah, indik yowana sané senengan tekén budaya barat punika, krana budaya barat punika wénten sané lebih kreatif lan lebih inovatif tekéning budaya Bali. Nah, iraga dados budaya sisia Bali, yowana-yowana Bali, mangda prasida ngenénin indik madué kekreatifan, majeng ring pengolahan lan penampilan budaya Bali sané kreatif, mangda budaya Bali punika nyansan luung ring Bali puniki. Inggih becik punika, yéning maosang budaya Bali puniki, napi malih ngrajegang budaya Bali puniki, tuah lantang pisan satuané, nanging krananing galah sané pinaka pamegat satuané mangkin nggih. Nah, inggih, saderek kasumat, wénten pitaken kaping untat niki. Uling iwau iraga sampun maosang indik budaya Bali, sapunapi kalaksanayangné, lan napi pikobetnyané. Nah, sané mangkin, napi pamucutannyané, lan napi sané sapatutné para yowanané laksanayang mangda budaya Bali puniki prasida kukuh ajeg? Budaya Bali punika sakadi jiwan bumin Baliné. Iraga dados yowana patut nglestariang lan ngrajegang budaya Bali punika. Nah, nganutin indik kasenengan duén ida dané sareng sami. Nah, minakadi lewat ekstra, lewat media sosial lan sané lianan. Dan sampunang engsap jiwan lan ragan iraga makar uling bumi Baliné. Iraga patut ngrajegang lan nglestariang bumi Bali puniki. Nah, yéning nénten iraga sané ngrajegang seni lan budaya Bali punika, sira malih? Mawinan punika, ngiring ngajegang seni lan budaya Baliné. Inggih, becik pisan punika. Inggih, ida dané sareng sami, sampunang rereh-rereh ngrajegang budaya Bali puniki, mangda Bali prasida dados pulau sané jaya, agung, lan sejahtera. Mawinan atur rasa tresna ring budaya, kaanggén ngrajegang budaya Bali puniki. Inggih, suksma ring para narawakya sané prasida rauh ring galah sané becik puniki. Inggih, ida dané sareng sami, wantah asapunika titiang prasida ngénterin ida dané ring acara mabaosan Baos Bali. Titiang nunas sampura yéning wénten kirang atur titiang ring manah. Ngaturang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.